Cai ngundang léak. Alih léak kan, Bu? Iya, iya. Dokter ini, ini. Alih. Bangsat. Mumpung cai ngorang cang bangké, meteko cai. Alih léak. Dong orang banjar né, banjar kéto, nyén to bisa ngléak. Sejebak, Payangan, Gianyar. Serem. Ririh, léaké orang mai, rebut. Sereman iya kén léaké no. Bang Dae. Ci kayaknya kadang Calonarang di Tabanan, pang irit aluh cara. Nggih. Pétruk kan urip. Jadi gitu. Dadi bangké yo, tukang undang yo. Ini sing ben mayang. Dadi macam. Dong, alih bener penceng ayo. Yén cang bener pelih cang ngomong cara léak. Hah? Ada alih cang dalang anu to, dog bior. Apa? Jadi cang ada kuat sama. Dalang nyén? Dalang sekarang dog bior. Kuangan nih Pétruk, tau dalang dog bior apa kamu mau? Sing setem. Aneh. Yén né undang anggon Calonarang. Hah? Lu man pergi no. Ada gitu? Tukang undang. Yo. Watangan. Yo. Matah Gedé. Adi Matah Gedé? Kok jalan gini?